bunga bunga. Sapa sira puniki Ratu Dwagung? Hah? Yen paunukane takonan lu. Ne sing adelen Iwan kelah ne. Halo, halo, halo. Tolong menghadap ke sini, Du. Sira bahas-bahas wong tua. Ne sing adelen wan gelah, we sira wan tua. Ne jenenge dakine nyak ceriwan lu he. Oh, gelah ibu daki masih. Ratu Dwagung. Kocok Cokoridewa nakta yang tidak gap-gapan sekar. Kemudian Cokoridewa nata jatmu mriki. Nyak karangan aku niki. Hah? Niki ini merupa bunga. Niki karson tiang ditendas di tiang. Kan dagang niki. Dagang bunga nih minap. Ayu pengnawang nah. Ane mah senuhang kelah gagapan ieu madan lo gadung. Oh ipun ni lo gadung. Ayo rak. Sangkan kelah ngajak iyo mai ke puri. Inggih. Mapan kelah medalem ayu. Pedidian ngatur ayah di puri. Oh. Mawanan kelah melet lakar ngajak iyo pinaku penjeroan di kedas-kedas. Oh kenten. Banget rasa dalam Cokoridewa ring citiang. Awi nang makan yang citiang penyeruan meriki. Sapunika. Bener. Mungkin pas ngugu jatan, tan ngugu jatan. Pangmaan citiang berhadapan langsung sareng jatman. Jantasan. Lupa. Dong ne mare ya. Begitu ngalen nang kek suluhan goban ibane di banyu ne brekmu. Kene gobo kene cara bekecot tidong. Usul dene sing dadi meklet nyenah. Menang lagi. Sajak itu. Indek nabi. Babongol nih bongol. Ya kompeng curek yang kene nenan. Cara bahas rabin gelas sajak itu. Kinten kenapi? Pada. Nyai kone aja emai bakal ngono penyeruan sajak itu. Dan Duh tonton ngene bang nasinyan. Dan itu kengken kocap titiang kacang kangkat kangen rabi. Nyai aja emai sing dia bakal ngono penyeruan. Angono rabi, rabin gelah apa bahas gitu? Wah. Ne mare ya nak muani. Hah? Nage ngolok-ngolok nak loh dokenan. Menang Riki. Mana suat kang medakon? Awas masalah sing beres. Nawang, marah tiang polos. Lakode Dwagung mau pecah. Genting pengadilane. Udah, kan? Nyai mai bakal ngono rabi. Pangsekan ya ben gelas gitu. Dija tepokin aja. Ken bahas rabin gelah. Riko aring puri Sinuraja. Ida Dwagung putra kocap kantonano. Hah? Rabin gelah ngaku anu? Inggih. Rabin gelah anu ngaku. Tapi aduh celaka. Ratu. Tuh, bikas jelema ada nenek-nenek. Ada sembani yang orang jelema lakon Dwagung, hah? Enak ne bang leb, lemo bang lakuran gak panak selikur bang aku truna polan. Rahasia perusahaan. Kengken jadi karmogok men, hah? Raga bang lah rabi ngaku kon yang lah rabi. Ada kan? Cengah kata cing manaan gini galane. Kene supaya cincin manakannya bang tan ngugut Dwagung jadi tahu? Nang pedingua malu. Macem kan mari dari muani sikat nas wae. Sikat jangan odol. Siap. Cai ngadok Kang. Men bungut kemudian orenca metekap yang saya ngomong. Siapa ngut sini? Nah, ayo penawang. Teged gelah di puri Sinuraja. Tepuk beuyeung nganya. Di supanet lak tekang jegeg ya. Sing gelah metakon. Nyen adan lu lo. Tiang wasde lo gadung, kemudian kekinan lo dini, tiang ku mandi nyampah kedua lo. Men lo no bajang apa kengken? Tiang kadon bajang. Oh, bapaknya orang bajang langsung tuh ngaku anu. Ponen kediku. Dereng Raul Riko, kanton di Art Center. Naku yo bajang. Yo metakon deken gelah. Men Cokoridewa sapunapi. Enten sira saning iringan. Cokoridewa sapunapi kanton anonge. Nah, yen paunukan gelah aja lo.
Kelah no Anoman. Nah, nak mau sang Anoman, Dwagung Gede Anoman, Ditiang Sugriwa puniki dualen. Cocok. Dwagung Gede Anoman. Sugriwa dualen Jang Kresna. Kresna cara keraras modeng nih. Apunten niki. Kordewa ngangken Anoman kenten. Ringipun. Dan Ratu Dwagung Putra. Dok ning sana mangkin sampun janten antuk Ditiang. Palungojo kori dewa sampun marebe-rabi. Andane nenten Ditiang kasengoh numpang prau sarat. Tapi malah yen Ditiang durung mau widi-widanan. Manane nenten Ditiang lintangin. Leda yang bisa Ditiang lungsur Bapak. Bang Menteri. Pamit iya. Kekepono sangkan ada loh main ulian sangkanin gelang. Kemudian sangat ngermuang len pemekasin gelang. Apa gue dia butuh-butuh. Do jejah. Ditiang yakin rahman. Nah, ajak bareng-bareng kali ramonyin. Nah, mau jalan bareng-bareng. Darung ruangan kene-kene. Rak. Yang Apa antosang dini? Yang supaya sing ate tresnan Dwagung ten dewek lah dini. Lan mengedi. Boleh, ayo angkat kaki ya, angkat kaki. budal gelesen sing man motor nyang. Hah? Kau gitu? Ditiang kamu pamit. Kemudian mau pamit. Dan suka ditanda ke maduang cokor itu sarang cicing gini. Nang melang alus-alus angge basange. Barang besik nangwan gelang. Megenti. Dwagung cangkem bas lamis. Dwagung kopeng bongol. Pengklu pengpat yang motor sing suka memadukan cicing lho gadung. Sing suka menjani kena hayu ngeken. Yang cokor itu sayang ringipun bang yang tidak mau pamit. Yantan sayang ringipun biar pijang cak-cak basong lho gadung cak-cak. Ini bakso kewo he. Itu ya pengide hayu nih kelah masa dia. Kel nyakcak lo gadung nah. Cak-cak makin pangtawan. Cak-cak pantinyak asane dijang lunas. Ada kang kecekekan nyai main dan malu. Hei! Lo gadung nyai. Yen mone rasa ngulapin gobannya ini. Putih gading kulitnya ini. Pongah juari numpangin perahu di Subo Sarap. Kaden kengken wakine. Wakine Subo ngelasoma. Mirip sing aku dicukup pekalukan ini. Awanan mai. Padi grepe cerutuki hanyut. Aduh sasak punika palung ojo kori dewa meruntuh bocah. Ditiang wentan diriki, otak wensangkanin palung ojo kori dewa. Hei. Ban merasa nyi goban nyi jegek. Duh mawanan sing mendalami po. Diastu nyi jegek kaden waki kengken sing dot. Enggak. Salah Baik, kesaluk. kapan nyejegek kaden wake sing dot. Hujan-hujan wajar selip nawang. Oh beleh lah tuh. Beli geleh dewe. Mau nendang aja selip. Benpong orang desa orang kebes-bes cangkem Dwagung ini. Cak-cak lesen. Hei. Setone nyelakar nyangkut di waki. Udah malah cuma agar nyelakar hidup nah. Sing bunga lakar cak-cak udah nyanyi ratu Dwagung. Duh, padahal Nak ngudiang-ngudiangan, ha? Orang ngacak ngelekek naik kipas angin gitu. Nak kengkeng tuh nih, King, ya? Ayo. Apa
tepu kaden makados bilang kelapong mungkin lo gadong lemet 15 tuh. Dadan, coba enak. Lo gadong caro sampi buang dewek ini kanti ngetelang ya mato ngali nak muani yan mani puan jumone numitis na apa tuh rap kaden alu nak keda dirap oh ya rap se depan bungsel batas pecok ini rabat tuben belang ini sing ada ngunduk kawan ya namanya jegege ben pidana le anak muani ane melakan mesai gini perak Beli perak. engken Nang kok badhe tiang mangraos kane tidong-tidong. Yen beli beseng suka ningalin tiang sepalan mah tiang sumber tiang dini beli perak. oh beli orang kematian dua jai lo gadong yan bo beli kematian banyak tangkap po kenaan serete lo gadong perak kan itu nih Lah udah beli. Ken rak. dijang Kuen ken tuh. nyekrum Ken sajan kedok nyundukane. Direngang mangken. Cak sekali dewa lemet tangan duwe ini. Cak bang bangkai lo kadang. Kok ini nih? Iya. cukup pengganti nyelep Rasang lekotakan ibu ane kada nalung kebutan soma timpal. Jeneng setonen nyai mai. Gede aja bebekal bebar ramanya ini. Mirip tebal sabuknya ini. Tuh mawanan, waki nyak-nyak ban serana si presiden. Wale, waki lekat ke merca pada mau bekal limang. Bunyi mati di aji kayu di limo lakar di kau gini. Baik. Cicing bola gadung. Hah? Mai buat cicing. Nanang kedeng pasang wakin ibu. Kagak negorok ibu bangkit ini ha. Cara petang wakin rebusan. Wakil sing suka memadu kawan ibu ha. Ada di bawah waluh. Bakal ngerebutan sobat. Bangkai ibu. main berlaku main aku Namanya. Nang udiang-udian nih, hah? Nang ingat ang raga na yun. Yen ayu lakar ngemati ang lemo. Kanti ngetel geteh lemo dili ulian ayu. Ini kade nadar buri. Yen pet perhati ngetel geteh lemo ulian ayu. Sing juntake jagat lain, hah? Sapu napi. Ya neng sangkanen cicing. Matiang cicing lo gadung pediki. Ngetel getehipun nih. Cuntak ke jagat wene. Dua gong. Mangga nenten sangkanen geteh cicing lo gadung. Ngetel riki getehipun cuntak ke jagat wene. Baik. Ajak ke bencina. Matiang penayang yang pediki. Matiang. main berlaku Rasang kelepetakan ibane nah. Hah? Hei! Mirip sangat san Widi ini mempilon deken kudanya ini. Tuh mawanan serano ban kayu wake sing presiden. Nyekuk masih sing idang. Nah, nih nang dole. Ini pusaka puri. Sing bungannya lakar mancut jiwa permanan ini. Mapan gede pelih ini. Walau sing jadi ini lakar mati ang wake. Ada tongo semelah. Ratu 20. Acang nebak ukurannya ini. Manjing sang yati sakti. Sana makin puniki wantah ulat di titiang. Pertemakan kalau Wencane titiang mergi wantah wet sangkanin palunggoh cokori dewa. Napi malih sana makin puput titiang dan tuntung senjata duwene. Nentan wencan utama ring pamargi mit lurusan. Sangkanin las cari ayo Hei! jamba janyuk Waduh, saksana ini. Puput dan titiang. Lari sak. Ada
nih macam dan ini. Macam dueng, macam. Jak lumar si bungut sini mah petau. Mula saja Haji. Ya namanya panai gawat geleng gelor-gelor ngelong. Amanan Pragawati menjalan. Sir. Gawat gelor-gelor. Setungil nepukin pekewah ramone tantunin. Di mejangkut lantas taen bener nyaman. Mas lebihan Haji ngeraos teken dewek tiangnya. Kengker rasa Haji dari tangkal ngaren tiang tadi somah dua kong edinya. Ya nade duke sandam kone tiang lapor teken dewek Haji nih. Oh di subane tiang lapor kene Haji mabat tiang ah. Ya namune sakit kena tiangnya. Tanggunannya tiang murah depang jangan Haji. Ampun nang. Bahas mall sini. Percuma. Ben kuda banget pekakas. Ada ngugut. Pekakas barang bangke banget. Gusti Lingsir, unengen asu, unengen guluk. Nak ngudiang menebang Ciraos kedo. Yan guluk kongkong malu dan negor. Sekadi baos Gusti ne sabuk poleng bisa mati ngadak. Baos Gusti puniki. Dong ne teh bener inak cara gulung. Nggih, liu satuan bener sing meragat saya ada pembuktian. Pocol hidupnya pocol. Sidot nawang bukti. Lingsir, yan Gusti Lingsir inargama yang tidak sekadi kataru kuble Gusti. Punya gede rob. Kulitnya begedeang ada angon sing ada sing lek adine. Duak bisa ngleak, duak megenep. Ya, dari Mira. Ya. Nang delumar bungut cine cara ubuan sing medluso. Wajar sekarang buka mulut, bagaimana ini? Nang bapak mu takon kabeh nang jeneng. Uno ke mulon ini ben ngukut jeneng apa? Haji. Mula tuh lah bakal orang tiang dari Haji ne sangkalangan tiang lem glor-glor. Tahu ang? Kurenan tiangnya ngale somah ben. Bang tahu ang? Menyan, ngeromenyan. Ini pianak bener maduang. Ini penyeruan ke Batuk ke Puri mewas doni lo gadung. Cukat yang secukup memadu. Cengah kena siang itu Haji. Ulian kengken ben Haji. Pangsi deh ada dua gom dini sing juang ilo gadung ben. Ilo gadung tata remai abona ke Puri. Yang saja keto ini tamat jelemon itu. Mirip tuna pratiakso yang makana. Nyen kaden yagong. Subo kawis taro. Kelokta wake kraos bungkil dayone. Bantas magot dan jelema lo mirip dalam peminah yene sing lebihan namun congko kake sikut elah pan bapo. Tapi kerana kemana tahu mangke yentan mau bukti malah bawa cak kelincer cak kotak. Apa ya karjemakan ini nano? Barang pelangkirannya ampun mekedo, mangke laci ini kekedo. Iwaseng sira. Ampun. Kalingan Ampun pujung poleng. Tawag niki sabuk poleng, mangke coroh poleng makejang. Pero balungannya mulai Dongang buat si nyampahan. Seranan bener-bener makejang sarwa poleng kaput nih. Sinawang sesudok polenge. ngapi polenge. Budek lawan selam. Mau neng de ngawak-ngawak mempenganggo poleng. Ni mah tegas poleng suk semana sing ada lehen. Teguh mau bawa ngisi banyak kata. Cinawang wira cerita ramuyano. Sang anu mengkengken penganggone. Poleng. Yen pemaden pendawone sang Bimo kengken penganggone. Poleng. Poleng nggih, sing ngisi banyak. Nek ngudiang sing mempanggo poleng. Jangan ngisi banyak. Mawe nang de ngawak-gawak. Poleng ben besek suk semana sing ada lehen mula tuah luo binedo. Ada kangin, ada kau, ada melah, ada jelek. Yen jani kene unoke. Asing-asing kenah bener ni madan patut. Tanpina tan patut benagung tasik kencanone. Dalmo wesi ne patut jalan bener. Kengken engah hengu anak yang madu sungguh pedas ben bapo. Asing kenahan, asing laksanaan jeneng waktu belih dok madune. Jani mediolas bapo.
uli kengken bencening alih pejalane ni madan se kapi tersenan ngajak madune dia diatur mapi di subane bakat pejalane to nih jalan barang bapun ini madan cetik geringsing pecah mirip konen antes yang menjangkut ngerasang kengken anget tangkah agung tasik kencanone supo bangko ya baruan jalan Aji, yang mau pamit tumadak misi buka raos aji nih Ji rak merah enggak merah mangken itu dani penonton yang tiang saksi yang mangken mungkin kau sesan di agung yen tan membukti jak bae diang aku apa artian kau kene kau bakal ngalih siap apa bakal nyuri akin di agung yen keto pasuriak de dane menjantang sampun nyuriak kan ya Agung kewale pele benar nek engken yen patuh hitung pawan Agung ben mani bang ide klano pesik